Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di malam hari ini Lambe Akeh akan membuat tutorial menderes obat batuk dari alam dari batang laos. Laos yang kita ambil adalah dari pokok atau batang yang besar dan jumlahnya harus ganjil untuk kita rundukkan dan kita sadap paling tidak minimal 11 batang untuk diambil airnya, dan akan diambil airnya pada saat menjelang subuh nanti. Batang kita kumpulkan, lalu kita bersihkan dedaunannya. Dan nantinya akan kita ikat agar membentuk satuan. Dan lalu kita iris. Lalu kita ikat batangnya dengan karet gelang ataupun tali rapia agar terkumpul, supaya yang didapat airnya banyak. Lalu kita tempatkan plastik sebagai wadah untuk tampungan airnya, kapasitas setengah liter. Lalu kita ikat lagi untuk merundukkan dengan batu supaya batangnya merunduk. Posisinya tidak tumpah. Inilah cara menderes air laos untuk obat batuk menahun. Pengikatan harus kuat, jangan sampai batang akan mental ke atas sehingga airnya tidak didapatkan. Jumlah batang ini 21, yang insya Allah nanti subuh nanti bisa didapatkan airnya yang banyak. Saatnya mengambil larutan yang ada pada batang laos di waktu subuh. Jadi saatnya subuh ini kita mengambil larutan. Ini sudah berisi cairannya. Saatnya kita buka. Ini bangin, pas tumpah. Jadi ini obat paten untuk penyembuh penyakit batuk menahun.
yang kedua. Kita lihat penampakan airnya. Banyak di ini. Lumayan. Oh, dikit ini. Inilah ekstrak dari alam untuk penyembuh berbagai penyakit, termasuk penyakit kanker, tumor, dan untuk mengatasi radikal bebas. Lumayan dapatnya. Jadi ini airnya kita tuang dulu ke dalam gelas. Hasil bolangan subuh. Kalau ini dari jenis yang tua. Bismillah, saya minum dulu. Seger airnya. Ya, sekian dari saya, Lambe Akeh. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di channel Lambe Akeh. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum.